Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takukte bukugrok. Tini seng sereng lainai thaisa thaini kaitoni kokthai rokno. Seng saiman ka thapra serang sar ni simi. Sini o diamamorno sengjagai ruo hunai. Athapra serang sar ni diamamor sini bagai. Tamo klai gesana moitu klai ruo Jisuni chatojak manoti. Jisuni duku kostonoti sino diawai sini sumsokno gosewai haino hai katal ke sini polani langmano kai torbai tansak lainani bagai sino ojorano rekha semai kesamo judai rok borok 40 bosor hasing panthoro tongkha apru borok surilayo kai torbai tansa tongnani bagai borok ni langmano kai toni thani yafare surilayo aboni bagai semai ketaro tabuk naharai naike sing nuko Jisu Kristo bo sengsara tongpru 40 din hasing panthor tongai himai tongmani tei samungklai mani obuk sa tongmani sing nukha Kristo ni taku bukugrok diama morke sini bagai kaisa kai toni snamjak marino jeng saiui kai toni snamjak marino jeng saiman mani tei bo sini khano konine nani klai mani jora tei jeng saimano othapra srangsar tamni karone jengjak ge othapra phulmani karon kaisa sini langmao moitu khrali rimani angke hadulini takjak kai torbai aboni bagai o haduli yono kipiri tangnai ekeba othapla ono pirogai tangnai hinai sino phunuk mani mari othaplani keseng kaisa sumsok ni kha kipir nani I ang sumsok laika Jisu ang nini thani kha kipir ka hanai kaisa marino phunugai rumani nei jem sawi mano praise the Lord hallelujah abani bagai sing apru saiman kha smai kasamo borok thapra phurui bakhano karakhe wansugai borni kha khamai prachit khlaiei borok kai tono surika borok ni kebangma nangmarok ni bagai borok ni sairok ni bagai tai borok ni taku bukhurok jengjar klai tongmarok ni bagai borok kha khamai kha dukhu nangai kha sulugai thapra phurui yasku sungai borok suri laikha borok gosewina ka jeng sumso gunang subrai jono khairok di jono nungmai baksa tondi nei aboni bagai sini online mawo sini besak ke kai toni snamjak kai tor jono asuk hamjak ma bai bini yak kathar bai ke jono snamai rekha kai toni mote tongi manyani bagai sing haina hai othapra phulmani angsum sok khlaimani abono sak bai thang gosewei sing kha kipir mani sei ang sumsok kri ang kathar obahaya sing sumsok khlaimani kha kipil mani ang goseka ang sumsok gnang hnai athapra phurei sing gosemani saya no gosewi namani karon jeng sawi mankha aboni bagai sing athapra srangsarni reading rokno naikhe sing saimono Joel besabni baroni simi 18 jora sing saimono ajagao kai torni kokthai asake knatoto ke suijak rok tongo aboni bagai norok a kokthai no knawei ne ke norni langmao sak slai manani o phan norni thaniwo phayana nei ang poido khlayo aboni bagai sing o bukcha tongoi kha khamai kha slagei je borok ni bagai suriwo abo kai tor yasak nai nei norok poido khlaidi norok kai tori thani kha beradi norok je nangmani abo kai tor no norno renai tei sing sawimano sing saiman kha second reading o bo suno hai nei phungo picnic konen songno kok tunsui holmani por ajarawo chungno tam hni sangke haina hai borok kai toni thaniwo borok ni hamierok ni yakkak nani bagai borok kai toni kokthai suijak rok tongo Tebo kotma kaham suno moitu klari ro mathai ni soini egnismi sojora suno
moito klaini ro kha kipirnani bagai ubas tongnani bagai kai tono sriwi tongnani bagai sungno kaisa moito mung remani se o kokthai rokno elem bakni kokthai ke suno moito klaidei kha phiroknani bagai kajani takku bukugro aboni bagai o diama mol chengmani thapra srang sarni simi chengke direct star sande jorano abo o diai mani morni जों सावै मानो ते आदिया इमानी मॉल पाइथा की जरावो बेलाय नांकुमानी हाथी गथार आमरक चिनी बागै बसक से नाल आबनि बागै अ जराव के जों काय तनो सुरिवै तंगनानी काय तनो लपनानी ते चिनी खानो किफिरि काय तरबाय थानसाके तंगनानी बाइबेल परिनानी बररकनो चुबाचु ख्लाइनानी ते मथवा samung kaham khlainani mothani borrok bai thansa ke buskangni samung butang rokna teinani bagai khlainani obo jora rjago samung kaham khlainani bagai kristoni taku bukuro aboni bagai phadi singbo chini je mansak je chini chuksak chini o yak chikon sa baino je paresak sing suri lainai chini dofani bagai sini borok ni bagai sini serai khonai rok ni bagai tai sini jisu bo borok no yak war kher mahai singmo je mansak je chuksak khorkhete khoroksano chubasu khlai reibane tei gobangma borok masaya manungya ngui tongnai rok borok no bo जों chubasu khlai reibane tai jisu no sinia ngui tongnai rok borok ni bagai kai toni thani suriwei borok bo jeno jisu no siniwi manani bagai जों phadi odiama moni bising tei kothma ka hamrok no pilayana praise the lord hallelujah ani kristoni taku bukuk rok bishes kai nango chini odiama mon surimani cross ni lamano khlainani bagai kebo phano tapogdi a cross ni lama khlaimani bising tei ni langma slai jagi mano nini nong nokung slai jagi mano asake phan o surimung kebo phano wansogai anubhav khlaiman gelak aboni bagino phadising o cross ni rama sing khlai laibana jisu bai thansa ke halok kaham ke boi manani bagai te kbang ma sini problem ok ni yakak nani bagai odiama moni bising tike chen chini langmano slai laibana katal ya pri selayana praise the lord hallelujah amen